Ya gɔaa, tɛni malɛ, malɛ wec Nuɛri. Ɛn message mɛ kua record ni jɛ. Kä jaa jɛ kä yɛ kɛ kui̱ Nyajuɔk. Nyajuɔk Isaac mɛ canɛ rɔy kɛ kui̱dɛ ni ala gat i̱ cuc dhɔr cuali Libya. Nini diaal a ti dɔ̱ŋ te na ruac thi̱n, tämɛ cu nɛ ji̱ kɔn a cie mani, amäni ɣöö tämɛ finally ci nɛ ruac mäni man. Tämɛ dee report kä yɛ ɣöö Nyajuɔk, based on ta̱a̱ nan in tekɛ jɛ ɛn tämɛ situation ɛ tɛ thi̱n. Kɛnɛ situation ɛ tɛ thi̱n ni mɛ pay kɔn mɛ ci tuɔɔk kä jɛ, mɛ pay kɔn ɛ nɛn kɛ gööl. Nyajuɔk ɛ tämɛ te ruac thokdan, according to nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ, ci la jɛn ta̱a̱ ɛ dan. But gaari min go̱o̱r kɔn ɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn yual ɛ ci yual kɛ kɔn as a wec Nuɛri. Ɛn tämɛ min kuɛ go̱o̱r ci yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ cia lar ni ɣöö dee raan mi tɔt derɛ yuɔr piny. Wun ɛn thiec yɛ ɣöö yɛn, ɛn tämɛ te ruac thokdan ci waŋ tëëk cɛ te thi̱n. Ɛ ɣän i̱ gaari, raan mi ci cɛ riɛkdɛ cɛ nööŋ na. Mɛ moc gaat kɔn dholi nyiet ti tiɛn ti cärkɛ ti kɔn mɛ moc kɛ riɛkɛ. Ɛ niɛn ɛ di̱i̱t ɛ la rɔɔdɛ kä South Sudan. Ɛ ɣän i̱ ji̱n ram mɔ, mɛ tɔt di luäŋ ɔ. Please, leni comment guamɛ, bä i̱ direct kɛ ram mi nan te Nyajuɔk kudɛ. Ram mi nan te Nyajuɔk kudɛ ɛn tämɛ, kɛnɛ kuäär Nuäär ɛ kɛl kä Egypt, kɛ knowledge mi bä kä man, ti ri kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti kɛn la responsible ɛn tämɛ. Nɛmɛ man Nyajuɔk, nɛmɛ ram mi nan te Nyajuɔk kɛɛl kɛ jɛ ɛn tämɛ, kɛ gaari Nuäär ɛ kɛɛl kä Egypt. Gua̱a̱th nan in deri duni bi la̱th thi̱n mëë dan tɛn nɛy ti ca ŋä contact ni, kɛ ɣöö ci dhɔman cɛ wä mi wi̱i̱ message mɔ wä ji̱, now, a walɛ, mi cä ji̱ jiööni ba raan go̱o̱r. A tämɛ ca raan ca jiɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. Tekɛ kɛ knowledge kä mɛ ruac ɛ thi̱n tämɛ. Man pay nɛy ruac walɛ bä, walɛ yakɔ ruac. Man Nyajuɔk. Kä cakɔ ruac walɛ bä. Kɔn a kuäär, nɛy ti kɔn te kä muktab Nuäär ɛ kɛɛl kä Egypt. Kä cakɔ ruac walɛ bä. Kɔn ram mi te kɛɛl kɛnɛ Nyajuɔk walɛ mi te ruac thokdan. Ɛn jɛn walɛ cäŋ diɔ̱k ɛ juɔk. Cakɔ ruac kɔn nɛy tɔ̱nɔ ɣän ji̱n. Ɛn mɛn tämɛ ɛ very coordinated. Cu tɛm i̱ thi̱n. But mi kuɛ go̱o̱r kärɔa. Ɛ wee banɛ Nyajuɔk banɛ luä. Ma tɔt ɛ te te dee dumɔ. Bakɔ ji̱ bi la̱r ta̱a̱ nan bi cop kɛ jɛ thɔŋ mi kɛn mi ba ɔ lɛl jɛ. Ci man cɛ la̱t already clearly mi go̱o̱rɛ wee ba lɛl kä Nyajuɔk jɛnɛn, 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 jɛnɛn. A cɛ lɛl liŋ kä ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn ji̱n mi diri nɛy luä kɛ kui̱ Nyajuɔk, please, ɛ time now. So dee jiöni yɛ thank you. Yɛn wec Nuääri, Nuäär kɛɛliw. Tuɔ̱ŋni wa da̱ŋ ŋuan diaal. Ma tɔt di luäŋ a kui̱ nya, ma tɔt cual Nyajuɔk ɔ. A kɔn a lät gaari. Jɛ ruac nan di la̱r yɛn, bia tekɛ mal. Bia gua̱r piny la comment kä section. I mean kä comment guamä. Kiɛ bia jäkä message privately. Bä bi direct kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱. A jɛn gua̱th bi ŋuak wä thi̱n. Gua̱th ti man Nyajuɔk thi̱n. Kɛ kuäär Nuäär ɛ kɛɛl kä Egypt. Kɛ gua̱th te Nyajuɔk puɔ̱nyni thi̱n, ram mi nan te kɛɛl kɛnɛ Nyajuɔk right now. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. Ɛ kɛn gua̱th ti banɛ Nyajuɔk banɛ luäk kɛ kɛ. Ɣän i̱ bia te mal wec Nuääri. Thank you.